Helo, fy enw i yw Samantha DeMarco a dyma gyflwyniad i chi ar y cwrs Lefel A Tecstilau Ysgol Maes y Gwendraeth. Amlinelliad o'r cwrs. Fel y gwelwch, mae yna 3 uned i astudio dros y 2 flynedd. Ym mlwyddyn 12, byddwch yn cwblhau uned 1, sef ymholiad creadigol personol, sydd yn asesiad di-arholiad ac yn 40% o'r cymhwyster safon uwch. Yn yr ail flwyddyn o'r cwrs, byddwch yn cwblhau uned 2, sef ymchwiliad personol sydd eto yn aseiniad di-arholiad ac yn cyfri fel 36% o'r cymhwyster. Yna byddwch yn cwblhau uned 3, sef aseiniad sydd wedi'i osod yn allanol, aseiniad di-arholiad sydd yn cyfri fel 24% o'r cymhwyster. Pam astudio tecstilau? Fe fydd cyfle i chi ddatblygu amryw o sgilio fewn y meysydd astudio posib cynlynol, sef ffasiwn, costiwm, ffabrigau, dillad a deunyddiau wedi printio a neu llifo'n ddigidol neu'n draddodiadol, dylunio mewnol, tecstilau wedi adeiladu, wedi gwau, gwahyddu, brodio neu wedi cyfuno â defnyddiau eraill, gysodwaith tecstilau a chyfwisgoedd. Mae pob uned o'r gwaith cwrs yn cael ei asesu dan 4 amcan asesu. Amcan asesu 1 sef datblygu syniadau trwy ymchwiliadau. Amcan asesu 2, archwilio a dewis adnoddau, cyfryngau, defnyddiau, technegau a phrosesau priodol. Amcan asesu 3, cyfnodi syniadau a fyfyrion feirniadol ar waith a chynnydd. Ac yna amcan asesu 4, cyflwyno ymateb personol ac ystyrlol. Dyma blas i chi ar y math o waith mae disgyblion yn creu. Fe fydd y gwaith cwrs yn cael ei gyflwyno mewn bras lyfrau. Bydd cyfle'r disgyblion fod yn creadigol a chyflwyno'r gwaith mewn arddull ei hun. Byddwch yn cwblhau tasgau ymchwilio wrth astudio artistiaid a dylunwyr ffasiwn traddodiadol a chyfoes ac yna defnyddio'r gwybodaeth i ysbrydoli ymhellach. Byddwn yn cyflwyno amrywiaeth eang o thechnegau lle byddwch yn cael y cyfle i arbrofi a chreu samplau unigryw. Rydym yn annog creadigrwydd yn eich gwaith, mae'n gyfle i chi fynegu eich hun, datblygu sgiliau, cyfuno technegau i greu darnau a waith arloesol. Byddwch yn dysgu technegau traddodiadol a modern megis brodwaith. Byddwch yn dysgu sut i frodio ar llaw, frodio'n ddigidol ac yna llaw rydd gan ddefnyddio'r peiriant gwynio. Fe fydd cyfleoedd i chi ddatblygu eich sgiliau digidol gan ddefnyddio'r torwr laser i ysgythru ar ffabrigau, torri ffabrigau'n manwl gywir, creu batymau ar y torwr laser neu'r argraffu'r 3D. Os dymunwch, byddwch yn gallu dilyn y trywydd ffasiwn a chreu gwisg arloesol ac yna trefnu photoshoot. Rydym wedi bod yn ffodus iawn dros y flynyddoedd i gael dipyn o lwyddiannau ym meysydd creadigol. Yn flynyddol, rydym wedi cael disgyblion yn cael ei dewis i arddangos eu gwaith yn arddangosfa gwobrau arloesol Cybac yng Nghaerdydd. Yn ogystal â hyn, rydym wedi cael llwyddiannau yng nghystadleuaeth Young Fashion Designer UK. Y dyfodol, pa fath o swyddi sydd yn maes tecstilau? Dyma i chi restr o'r faoedd creadigol posib. Prynwr ffasiwn, dylunnydd ffasiwn, dylunnydd gwisgoedd, masnachwr ffasiwn, cynllunydd mewnol, dylunnydd set, dylunnydd esgidiau, newyddiadurwr ffasiwn, steilydd ffasiwn, cynllunydd patrymau i enwi ond rai. Dyma i chi cyn disgyblion yn trafod eu phrofiadau ar ysgorffen Lefel A Tecstilau Maes y Gwendraeth a beth maen nhw'n gwneud nawr. Mi wnes i astudio Lefel A Tecstilau nôl yn 2015, le ges i amryw o gyfleoedd gwahanol, fel gyrraedd rown derfynol yn gwobrau arloesedd Cybac yng Nghaerdydd, a nath e wir wneud i mi ystyried tecstilau ar gyfer gyrfa yn y dyfodol. Es i mlaen ar ôl gadael ysgol i astudio ym Mhrifysgol Swydd Garloiw yn Cheltenham, le nes i astudio am 4 blynedd, a nes i astudio pwnc ffasiwn yn benodol, a fi sy'n lwcus iawn i gael fy nghasgliad wedi ei ddangos yn New Designers yn Llundain ar ôl graddio. Dwi bellach yn dysgu tecstilau a celf yn ysgol uwchradd, ond yn dal i greu hefyd yn amser sbar. Helo, enw fi Rebecca. Nes i astudio tecstilau yn 2018. Fi nawr yn astudio Fashion Business yn Prifysgol De Cymru yn Gaerdydd, a ar y funud fi'n cymryd blwyddyn mas i gweithio i cwmni Ralph Lauren.
Yn enw i Sophie Jones, a nes i astudio Tecstilau gyda Mr Marco rhwng 2015 a 2016. Ar ôl gorffen ysgol, es i mlaen i astudio gradd dylunio patrwm arwyneb yn Abertawe, a oedd hwnna'n cynnwys dylunio prints i gwisgoedd ffasiwn, i papur y wal, y stationery, a nes i graddio fyna wedyn 2 blynedd yn ôl nawr. A ar ôl graddio, o'n i'n lwcus iawn i cael profiad gwaith gyda Peacocks, a wedyn nath hwnna ymlaen i cael cynnig swydd gyda nhw. So am blwyddyn wedyn, nes i gweithio gyda Peacocks o ran y tîm dylunio, a nes i creu prints oedd wedi cael eu cynnwys yn y siope, Scarlett Moffat o teledu gwisgo nhw o ran marchnata. So, da ni'n annog chi gyd, os chi'n meddwl gwneud Tecstilau lefel A, newch mae'n profiad gwych. Dyma fideo sy'n ei dangos enghreifftiau o waith disgyblion. Gobeithio chi ei fwynhau. Gobeithio chi fwynhau'r fideo, edrychwn ymlaen at eich croesawu i'r adran ym mis Medi. Yn y cyfamser, os oes gyda chi unrhyw gwestiynau, croeso i chi gysylltu.